baru saja terjadi ya teman-teman. Ini bukan mau hujan ya. Ini matahari masih panas nih ya. Ini angin pun nggak ada teman-teman ya, karena memang mau hujan. Ini angin mesti goyang di pokoknya. Ini memang bunyi aneh ya teman-teman, baru saja terjadi ya. Ini cuma Allah saja yang tahu ya teman-teman ya. Mudah-mudahan bukan pertanda malapetaka untuk kita ya teman-teman ya. Mudah-mudahan jauh daripada musibah ya teman-teman ya. Mudah-mudahan negara kita selalu terjaga, yaitu negara kita Indonesia, supaya aman-aman ya, jauh daripada musibah ya teman-teman. Amin. Teman-teman boleh dengar sendiri ya bunyi dia ya teman-teman ya. Entah bunyi apa saya pun nggak tahu ya teman-teman ya, namun bunyinya macam bunyi trompet ya. Teman-teman boleh dengar sendiri ya. Memang besar bunyi dia teman-teman. Ini cuaca pun macam mana ya, macam lain lah saya tengok teman-teman. Ini masih panas ya teman-teman. Ini matahari masih panas nih. Ini baru saja terjadi teman-teman. Teman-teman boleh dengar sendiri ya di langit. Ini macam ada bentuk wajah ya teman-teman. Ini macam ada bentuk wajah ya. Saya zoom ya teman-teman. Ini baru saja terjadi ya teman-teman ya. Baru saja terjadi ya. Bunyi dia sangat besar ya teman-teman ya. Macam bunyi trompet ya. Oke teman-teman. Teman-teman dengar kan? Bunyi dia kan teman-teman. Macam bunyi trompet ya. Ini baru saja terjadi teman-teman. Ini kejadian aneh ya teman-teman ya. Mudah-mudahan negara kita tidak ditimpa musibah ya teman-teman ya. Ini pertanda apapun kita nggak tahu ya teman-teman. Teman-teman dengar sendiri ya. Bunyi dia memang besar teman-teman. Oh ya teman-teman, kalau ada pertanyaan tolong di komen di bawah kolom komentar kita ya teman-teman ya. Jangan lupa di subscribe ya, dan like ya teman-teman. Semoga video kita ini bermanfaat ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.